Hoş geldiniz. Bu videoda MacBook Neo'nuzda mikrofonu nasıl sessize alıp tekrar açabileceğinizi göstereceğim. Bunu yapmak için MacBook'taki ses ayarlarına erişmemiz gerekecek ve bunun en kolay yolu ekranın üst kısmındaki araç çubuğunda bulunan kontrol merkezi simgesine tıklamaktır. Daha sonra ekranda gördüğünüz ses kutucuğunu seçmemiz gerekecek ve bu seçimi yaptıktan hemen sonra ayarlar menüsünde ilgili ayarlar bölümüne doğrudan erişmek amacıyla ses ayarları seçeneğine tıklayın. Bundan sonra burada giriş sekmesine tıklayarak seçim yapmanız gerekecek ve ardından mikrofonu tamamen sessize almak için bu kaydırıcının ses seviyesini mümkün olan en düşük seviyeye kadar çekmeniz yeterli olacaktır. Mikrofonun sesini tekrar açmak için ise kaydırıcıyı sağa doğru hareket ettirerek sesi artırmanız yeterli. İşte bu şekilde yapılıyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.